Уӕ хорз! Эфиры программӕ «Комӕй-коммӕ» комкоммӕ бастдзинады фӕдзурӕм хъӕуккӕгты цардымы уавӕрыл. Хӕрзӕрӕджы дӕр ма, ома, дыууынӕм ӕнусы райдайӕн Ирыстоны хъӕуты парахатӕй пайда кодтой хӕдзарон ӕрмдӕсныйы куыстытӕй. Хохӕгтӕ сӕхи дардтой фос дарынӕй, кодтой хъӕды ӕмӕ ӕфсӕйнаджы куыст дӕр. Адӕймаджы та ӕрдз афтӕ скодта, ӕмӕ кӕмфӕнды куы цӕра, уӕддӕр архайдзӕн йӕ алыварс рӕсугъддзинад саразыныл. Йемӕ афтӕмӕй ӕрвылбоны куысты дзаумӕттӕ дӕр уыдысты аив ӕмӕ зӕрдӕмӕдзӕугӕ. Уыцы дзаумӕттӕ адӕм кӕнын ӕмӕ аразын ныртӕккӕ нал зонынц. Кусынц ма сыл ӕрмӕст ӕрмдӕснытӕ. Нӕ республикӕйы чысыл не сты, фӕлӕ цы ӕнхъӕлмӕ кӕсы ацы къабазы кусджытӕм ӕмӕ куыд цӕуы сӕ хъуыддаг, хъӕуты цы ӕрмдӕснытӕ ис, уыдонӕн. Сфӕлдыстадон куыст кӕй кӕнынц, уымӕй разы сты, сӕ дӕсныйад сын къӕбӕр бакусынӕн ахъаз у ӕви нӕ. Еудӕттыл ӕрдзурдзыстӕм нӕ программӕйы комӕй-коммӕ. Ӕмӕ уӕ ӕз зонгӕ кӕнын не студийы уазджыты фыццаг къордимӕ. Национ тематикӕйыл конд сахӕтты паддзах, амалхъом адӕймаг Ксойты Виталиимӕ ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны ӕрмдӕсныты ассоциацийы уӕнг куклатӕ аразӕг Таутиаты Азӕимӕ. Ой, изӕр хорз. Изӕр хорз. Зӕгъут-ма, уый уыди иу 8 азы размӕ, нӕ? Мӕ уӕд культурӕйы министр загъта, зӕгъгӕ, Ирыстоны тӕссаг у, ӕмӕ куы фесӕфой къуымбилы мӕ нымӕттӕ кӕныны куыст чи кӕны, хъӕдимӕ аивӕй чи кусы, хъӕдырмӕгимӕ аив кӕныны хабӕрттӕ чи кӕны, уыцы адӕм дӕр куы фесӕфой, уымӕй тӕссаг у, ома уыцы куыстытӕ аивады хуызтӕ. Куыд уӕм кӕсы йе уӕдӕй абонмӕ рӕстӕг аивта ӕви нӕ? Уыди ма дзы иу хуыздӕр гауызтӕ уафыны, зӕгъгӕ. Абон ма Ирыстоны уыцы куыстытӕ кӕнынц? Абон Ирыстоны кӕнынц уыцы куыстытӕ, уымӕн фесӕфынӕй тас нӕу. Ис ахӕмтӕ ӕмӕ чи архайы, уырбӕс бирӕ не сты, фӕлӕ чи архайы, уыдон лӕмбынӕг фылдӕр сӕ кӕцӕйдӕр ласынц иннӕ республикӕтӕй. Фӕлӕ дзы ис, чи архайы, ахӕм адӕм. Мӕ уӕддӕр фылдӕр ӕз ма хъуыды кӕнын, мӕхӕдӕг сывӕллон куы уыдтӕн, уӕд нӕ хъӕуы уӕфтой гауызтӕ ӕмӕ цавӕрдӕр куыстуатмӕ хауди. Ныртӕккӕ ма ахӕм куыстытӕ кӕнынц Ирыстоны, куыстуат дӕр ма уӕд, фӕлӕ мӕнӕ адӕймаг, ӕрмдӕсны, ахӕм сылгоймӕгтӕ ма нӕм и цымӕ? Ахӕм сылгоймӕгтӕ нӕм и, стӕй нӕм курдиатджын фӕсивӕд дӕр тынг бирӕ и. Стӕй, куыд бафарстай, уымӕ гӕсгӕ ис ма ахӕм адӕм, зӕгъгӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ фылдӕрӕй-фылдӕр кӕнынц. Зӕрдӕ сӕ райы, ӕз цӕуынӕн, ӕз семӕ арӕх вӕййын ахӕм фембӕлдты. Ӕмӕ уӕлдай ӕхсызгон та у, ӕрыгон фӕсивӕд сӕхи кӕй ивазынц, уыцы хабармӕ уый. Куыд загътон, афтӕмӕй дӕ дӕ ассоциацийы уӕнг нӕ ӕрмдӕсныты, Ирыстоны ӕрмдӕсныты ассоциацийы уӕнг. Виталик дӕр ассоциацийы. О, фӕлӕ уӕддӕр ды йӕ разамындмӕ хӕстӕгдӕр дӕ ӕмӕ дӕ уый тыххӕй фӕрсын. Афӕдзы райдайӕны бафыстой бадзырд Уӕрӕсейы ӕрмдӕсныты ассоциациимӕ ӕмӕ зӕгъынц, ома ныр фылдӕр ӕргом здӕхт цӕудзӕни Ирыстоны ӕрмдӕснытӕм, ома сын ӕххуыс кӕндзысты кӕмдӕр федералон бюджетӕй ӕхцайӕ ӕмӕ цавӕрдӕр ӕндӕр хъуыддӕгтӕй. Цавӕр ӕххуыс цӕуы ныртӕккӕ нӕ республикӕйы ӕрмдӕснытӕн? Ӕртӕккӕ уал фыццаджыдӕр цы фехъуыстон, уый уыцы ххуыс у, мӕнӕ площадкӕ кӕй хонынц, кусгӕ бирӕтӕ кӕнынц, фӕлӕ сӕ дзаума кӕм ауӕй кӕной, уый уыцы хабар тынг зын у. Ӕрмдӕсны архайы. Ӕртӕккӕ та царды уавӕр афтӕ у, ӕмӕ адӕймаг фылдӕр ацӕудзӕн ӕмӕ къӕбӕр балхӕндзӕни, цӕйнӕфӕлтау хъазӕн кукла уа, сахат уа. Царды уавӕр у ахӕм. Мӕ Ирыстонӕн йӕ хабар афтӕ у, ӕмӕ туризм, адӕм фылдӕрӕй-фылдӕр цӕуынц Ирыстонмӕ. Мӕ нӕ уыди ахӕм бынат, кӕцы ӕрмдӕсны, кӕцы ӕрмдӕсны йӕ куыст равӕра, Ӕрмадзтӕ та иууылдӕр нӕ зонынц, чи кӕм кусы, уый, чидӕр хӕдзары кусы, кӕмӕндӕр ӕрмадз ӕппындӕр нӕй, кӕмӕндӕр. Ӕмӕ мӕнӕ ахӕм площадкӕ, площадкӕ у ӕрдз у. Ома сӕ кӕм уой кӕной, ахӕм бынат, Да, о, о, им ахӕм бынат. Махмӕ бирӕ адӕм чи арӕхсы ахӕмтӕ, ӕмӕ нӕ республикӕ та уыйас нӕу, цӕмӕй сӕ иууылдӕр зӕгъӕм сӕ фадат уа ауӕй кӕнын. Уый тыххӕй арӕхдӕр цӕуын хъӕуы Уӕрӕсейы рдӕм равдыстытӕм, ахӕм исты семинартӕ чи вӕййы, ахӕм рӕттӕм. Зӕгъӕм, Виталий, уӕд нӕм дӕ куыстытӕ. кӕм равдисыс ӕмӕ сӕ куыд фӕуӕй кӕныс? Иугӕр ныхасыл рацыди, уӕд тӕккӕ иу секунд ма нӕ режиссертӕй ракурдзӕн, цӕмӕй нын экранмӕ ракӕной Виталий цы куысттӕ кӕны, уый. Ӕрдӕбон ӕй загътон, сахаты паддзах кӕй дӕ, уый нӕ. Тынг рӕсугъд дзаумӕттӕ сты. Нӕ республикӕйы дӕр, ӕвӕццӕгӕн, чи нӕ зона, ахӕмтӕ стӕм, ӕвӕццӕгӕн. Ма сӕ ныртӕккӕ иу хатт равдисдзыстӕм, мӕнӕ уал уый официалон къамтӕ кӕмдӕр равдысты дӕ уый, фӕлӕ тӕккӕ райдайдзысты дӕ куыстытӕ бӕлвырдӕй ӕвдисын. Емӕ куыд цӕуын дӕу дӕ хъуыддаг? Уый сӕ вӕййы ӕмӕ равдысты архайын ӕмӕ афтӕмӕй чидӕр федта ӕмӕ бахъуыды кодта ӕмӕ йӕ мӕ номыр райста, йӕ искӕй бафӕрсы, афтӕмӕй. Ӕмӕ афтӕмӕй ссарынц, фылдӕр вӕййынц лӕвӕрттӕн. Сӕхицӕн дӕр дзы райсынц, фӕлӕ фылдӕр лӕвӕрттӕн, уымӕн ӕмӕ чи, чи кӕйдӕр фӕфӕнды, искӕй зӕрдӕ балхӕнын, ӕмӕ уый тыххӕй. Афтӕ куы зӕгъӕм, ӕмӕ кӕмдӕр уыдтӕн Уӕрӕсейы йӕ фӕсарӕнты ӕмӕ дзы уым чидӕр балхӕдта, ахӕм дзы никуы вӕййы. Иуылдӕр нӕхимӕ сты иууылдӕр, афтӕ куы зӕгъӕм, уӕд уым никуы ницы ауӕй кодтон. Уӕд мын дуканитӕ дӕр нӕм куы национ сувенирты дуканитӕ, уырдӕм дӕр хӕссынц сӕ продукци? Хъуыддаг уый мидӕг у, мӕ дуканитӕм ӕрмдӕсны йӕ дзаума куы ратты, уӕд се ппӕт дуканиты кой нӕ кӕнын, фӕлӕ мын наценка кӕй хонынц, уый иуӕй-иу дуканитӕн ахӕм бӕрзонд вӕййы, ӕмӕ адӕймагӕн ӕнцондӕр у ӕрмдӕснымӕ йӕхимӕ бацӕуын, йе рмадзмӕ мӕ уырдыгӕй балхӕнын, фӕлӕ дуканиты дӕр куыннӕ дӕттынц дуканитӕм дӕр бирӕтӕ. Сымах уӕ дыууӕ дӕр стут ӕрмдӕснытӕ дзы аразы куклатӕ, Виталий сахӕттӕ. Зӕгъут-ма, цӕмӕй ӕрмдӕсны йӕ къӕхтыл слӕууа, цӕмӕй йӕ цалх атула, куыд фӕзӕгъынц, нӕ, уый тыххӕй цы хъӕуы зонгӕдзинад, хъуамӕ туджы уа уыцы хъуыддаг, ӕви цы, ӕви курдиат, цы кӕны размӕ? Уыдон иууылдӕр иумӕ сты. Ӕрдзӕй дӕр хъуамӕ уа лӕвӕрд, фӕлӕ дын ӕрдзӕй лӕвӕрд ис, зӕгъгӕ, афтӕ у зӕгъӕм, уӕд мӕнӕ сбадт ӕмӕ дын цы ӕрдз аразы, афтӕ дӕр нӕу. Хъуамӕ архайгӕ кӕнай, мӕ архайгӕ дӕр куыд лӕмбынӕг, бӕлвырд, мӕнӕ фӕцӕуыс кӕмдӕр ӕмӕ дзы цыдӕр ис, кӕм дур, кӕм хъӕд, уӕддӕр уырбӕс ӕдзухдӕр хъуамӕ уыл хъуыды кӕнай. Искӕмӕ ныхас, мӕхицӕй куы зӕгъон, афтӕ дӕнцӕгӕн, уӕд искӕмӕ ныхас кӕн, уӕддӕр мӕхи мидӕг хъуыды кӕн, мӕ дзаумӕттыл дарддӕр цы араздзынӕн, мӕнӕ йе рцыдӕр аразын, мӕ йыл ӕрхъуыды кӕнын хъӕуы дӕр нысан дзы ис. Мӕ уыцы нысан уайтагъд мӕ бон ӕрхъуыды кӕнын, уымӕн рӕстӕг хъӕуы. Мӕ ӕдзухдӕр иуыл хъуыды кӕнын хъӕуы. Мӕнӕ ног аразджытӕ чи сты, ӕрмдӕснытӕ, уыдонӕн дӕр ахуыргӕнӕгӕй акуыстон иу цалдӕр азы ӕмӕ ахуырдзаутӕн афтӕ дзырдтон, цы аразут, уый аразут бӕлвырд. Уымӕн ӕмӕ, зӕгъӕм, мӕнӕ нӕхи республикӕйы бирӕ нӕм и, чи аразы цыдӕртӕ ахӕмтӕ, ӕмӕ фыццаг куы нӕ уай, уӕддӕр хъуамӕ раздзӕуджытӕй иу уай. Ӕмӕ уый тыххӕй архайын хъӕуы. Ӕндӕр ӕрдзӕй дӕм ис, фӕлӕ афтӕ нӕ вӕййы ацы куыст. Зивӕггӕнӕн нӕй ацы хабары. Ӕмӕ уӕд, Виталий, ды кусын куы райдыдтай, ну уӕд, ӕвӕццӕгӕн, нӕ къуылымпытӕй дӕр дзы нӕ уыди. Цӕмӕй адӕймаг цавӕрдӕр сгуыхтдзинӕдтӕ йӕ къухы бафтой, уый тыххӕй цӕй сӕрты ахизын фӕхъӕуы? Ер цӕмӕ хъуамӕ цӕттӕ кӕной сӕхи, мӕнӕ нӕм ныртӕккӕ кӕд гӕнӕн и ӕрыгон ӕрмӕджы Ахуыр кодтон Дзӕуджыхъӕуы училищейы. Махмӕ хъӕуы ницы ис ахӕм, мӕнӕ дзы нывгӕнджыты скъола ис, нӕй, ницы дзы ахӕмӕй. Ӕмӕ Нервалты ас лӕг Ксойты Алихан уый хӕстон ветеран, мӕм афтӕ зӕгъы, бафӕлвӕрда ма нывгӕнджыты училищемӕ, ома дзӕбӕх цы вӕййы, зӕгъгӕ. Ӕмӕ уырдӕм бафӕлвӕрстон, уым та ахуыр кодта Нервалты лӕппу Ксойты Алек, ӕмӕ мын уый баххуыс кодта. Бацамыдта, куыд цы фӕлварӕнтӕ дзы вӕййы, уымӕ дзы иу бынатмӕ мӕ заманы уыдис цыппар бынаты, иу бынатмӕ цыппар адӕймаджы, ӕмӕ дзы бахаудтӕн ӕз дӕр. Мӕ училище фӕдӕн каст, ӕмӕ уый фӕстӕ ӕндӕр дзӕр куыстон, фӕлӕ ма ӕндӕр ран дӕр ахуыр кодтон, ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн мын уый Хуыцауӕй лӕвӕрд ӕмӕ мын хай радта Хуыцау исты аразын, ма ӕрмдӕсны куыст. Ӕмӕ уӕд куыд фӕзӕгъынц, ныггуыбыр кодтон ӕмӕ фӕлвӕрстон кӕдӕмдӕр, фӕлӕ мын нӕ бантысти. Уӕд ӕз дӕр мӕ дыстӕ бафӕлдӕхтон ӕмӕ райдтон аразын ацы дзаумӕттӕ. Мӕ афтӕ нӕ вӕййы, кӕныс дзаумӕттӕ ӕмӕ сӕ нӕ лхӕнӕг, нӕ мӕ тыхсыс ӕмӕ хъуыды кӕныс, ныр дарддӕр куыд цӕрон, цӕмӕй цӕрон. Вӕййы афтӕ дӕр, фӕлӕ хъаст дӕр нӕ кӕндзынӕн раст уын зӕгъон, уымӕн ӕмӕ ӕз ӕдзухдӕр мӕ ӕрмадзы дӕн. Хъӕуӕй ӕрбацӕуын, мӕм хъӕуӕй Кӕцы хъӕуӕй дӕр Дзуар хъӕуӕй. Ӕмӕ мын фӕндаг дыууиссӕдз минут ахсы. Ӕмӕ уым ис Дыууиссӕдз адӕймаг мӕнӕй раздӕр ничи ӕрбацӕуы, мӕнӕй фӕстӕдӕр ничи ацӕуы. Вӕййы афтӕ ӕмӕ ӕрмадзы мидӕг дӕн 15 сахаты кусгӕ, ома мӕнӕ дӕн зӕгъгӕ нӕ, фӕлӕ кусгӕ, ахӕм мӕ дзаумайыл архайын хъӕуы бӕлвырд. Мӕнӕ ног чи вӕййы, ома мӕнӕ рдӕбон дӕр загътам, чи райдайы архайын, вӕййы ӕрбацӕуы афӕрсынц, куыд скӕнӕм, цы скӕнӕм. Мӕ сын ӕй бацамон, ома куыд кусын хъӕуы, бӕлвырд, фыццаджыдӕр бӕлвырд, саразӕй зӕрдиагӕй, уымӕн ме йе лӕвар кӕныс, йе уӕй кӕндзынӕ, уӕддӕр хъуамӕ уа йӕ хӕрзхъӕд ӕмхуызӕн. Чи йе лхӕны кӕны, кӕмӕ лӕвар кӕныс, уый дӕр ӕй ӕнкъаргӕ кӕны. Йе дзаума куы вӕййы, уӕд ӕй ӕмбаргӕ кӕны, уд дзы ис ӕвӕрд ӕви нӕй. Куы нӕ дзы уа, уӕд хъуамӕ... Дзаума ӕмбары дӕу, уымӕ ӕнкъары дӕу? Чи ӕлхӕна иннӕ адӕймаг, уымӕн ӕмӕ дзаума дӕр дӕ уд дзы куы нӕ сфӕрай, адджын нӕ уыдзӕнис. Ермӕ хойраг чи фӕкӕны, зӕгъӕм, уд дзы куы нӕ уа, уӕд уыцы хойраг адджын нӕу. Хайдӕр афтӕ у. Разы дӕн у. Ӕмӕ уӕд та афтӕ ирон дӕр хъӕуӕй стут Азады Елхотӕй, Виталий ды Дзуары хъӕуӕй. Ер афтӕ зӕгъӕн и, ӕмӕ хъӕуы чи цӕры, уыцы ӕрмдӕснытӕн цӕмӕйдӕр зындӕр у. Сӕ уавӕртӕ къуындӕгдӕр сты, ви куыд у? Къуындӕгдӕр сты. Ер мӕмӕ арӕх ӕрбадзурынц хъӕуӕй. Мӕхӕдӕг кусгӕ горӕты кӕнын, мӕ мӕм арӕх ӕрбадзурынц хъӕуӕй. Ласон мӕ сывӕллоны, цӕмӕй демӕ ды йемӕ архайай горӕты, зӕгъгӕ. Ере афтӕ гӕнӕн куы уаид, мӕ хъӕумӕ ныццыдтӕн, ис дзы бынат. Уыцы иу бон-иу радих кӕнин, цӕмӕй хъӕуы сывӕллӕттӕн адӕймаг йӕ зонындзинӕдтӕ дӕтта ӕмӕ уыцы аивад парахатдӕр кӕна. Се ппӕтӕн дӕр сӕ бон нӕу сӕ мадзӕлттӕ афтӕ нӕ амонынц мӕ сывӕллон горӕтмӕ ласа. Хъӕуы зындӕр у. Уый тыххӕй цы хъӕуы, цӕмӕй хъӕуы дӕр ахӕм ӕрмадз фӕзына, уый тыххӕй? Нӕ, цы хъӕуы уый тыххӕй, дӕумӕ гӕсгӕ? Куыд бацархайдтай, цӕмӕй дзы фӕзына? Хъуыды кодтам уыцы хабарыл ӕмӕ хорз, тынг хорз сӕрлӕуджытӕ дзы ӕртӕккӕ Кировский районы мӕ мӕ зӕрды уыди бацӕуын мӕ уыцы фарста бӕлвырд кӕронмӕ бахӕццӕ кӕнӕм. Уымӕ уын бантысӕд. Ныртӕккӕ мах бакӕсдзыстӕм цыбыр видеоӕрмӕгмӕ, уый у Суадагӕй. Бакӕсӕм ӕрмдӕсны сылгоймагмӕ. Табуафсейы фӕстӕ та не студимӕ раздӕхдзыстӕм. Алы адӕмыхатты историйы дӕр бирӕ сусӕгдзинӕдтӕ ис. Зозиаты Светланӕ сын аргъ кӕнын зоны. Йӕ хӕдзар у раст музейы хуызӕн. Йӕ дӕсныйады руаджы Ирыстоны ӕрдзы рӕсугъддзинады нывтӕй дисы бафтауы раст фӕсарӕйнаг адӕмы дӕр. Японийы дӕр мын ис, Нью-Йоркы дӕр мын и, Лондоны дӕр ис, Антверпены ис мӕ нывтӕ, Душанбейы ис, Мӕскуыйы, Владивостокы. Ну, афтӕ Ирыстоны Мӕскуытеты дӕр ис, Петербургы дӕр ис мӕ. О, О. Сфӕлдыстадыл хӕст адӕймаг йӕ иу бакастӕй дӕр бӕрӕг фӕдары. Светланӕ йӕ сывӕллоны бонтӕй нырмӕ сахуыр ис, йӕ алфамблай рӕсугъддзинад куыд уа, ууыл. Ирон аивадыл узӕлынмӕ сразӕнгард кодтой Грецийы адӕм. Фӕсарӕйнаг бӕстӕйы Светланӕ уыди нӕуӕдзӕм азты, ӕмӕ уӕд цы федта, уыдон ӕй дисы бафтыдтой. Грекъӕгты нывтӕ ӕмӕ орнаменттӕ нывӕзт уыдысты сӕ уӕлӕдарӕсыл, хӕдзӕртты къултыл ӕмӕ ма раст кусӕнгӕрзтыл дӕр. Мӕ куы рбацыдтон, мӕхинымӕр афтӕ зӕгъын, мӕ махӕн истори нӕ ӕви. Мӕ уд ӕз дӕр сабыргай райдтон мӕнӕ ацы гыццылтӕй, нывтӕй. Уыйбӕрц кады гӕххӕттытӕ хуымӕтӕгӕй нӕ балӕвар кодтой Светланӕйӕн. Ныр бирӕ азты дӕргъы йӕ дӕсныйады руаджы сабиты зӕрдӕты уарзондзинад гуырын кӕны райгуырӕн зӕххы культурӕмӕ. Суададжы ӕмӕ Санибайы скъолаты сывӕллӕттимӕ кусы сфӕлдыстадон къордты ӕмӕ сӕ ахуыр кӕны, йӕхӕдӕг цы зоны, ууыл. Ацы куыст нырма кӕронмӕ конд нӕу, фӕлӕ у Зозыккаты Миланӕйы куыст суадаггаг чызг скъолайы ныв кодта, мӕ йӕ кӕронмӕ нӕма фӕци. Кӕлмӕрзӕны равзӕрд ууыл дзурӕг у, ӕмӕ ирон адӕм цардысты денджызы цур. Фыццаг кӕлмӕрзӕн кадӕгмӕ гӕсгӕ лӕппу сбыдта йӕ мойагӕн. Ома йын зӕгъынмӕ хъавыд, кӕсаг ахсын зонын, ӕмӕ мӕ царды мӕ къухтӕм дӕуӕй ахсджиагдӕр никуы ницы ӕрбахауд. Уӕлдай зӕрдиагӕй Светланӕ кӕлмӕрзӕнтӕ бийыныл фӕкусы. Йӕ мад ӕмӕ мады мадӕй базыдта ӕппӕт ацы зонындзинӕдтӕ. Уӕдӕ адӕмы хсӕн дӕр хъуыстгонд у Светланӕйы арӕхстдзинад. Фылдӕр афтӕ чи балхӕны, уыдон фӕзӕгъынц иннӕтӕн, мӕ афтӕмӕй ӕрбацӕуынц, ӕлхӕнгӕ дӕр бакӕнынц, заказ дӕр скӕнынц сӕ уарзӕттӕн, сӕ мадӕлтӕн, сӕ мадыхо, фыдыхотӕн. Хъӕуккаг адӕймагӕн фылдӕр куыстытӕ ис, фӕллад уадзынӕн ын рӕстӕг кӕд бирӕ нӕ вӕййы, уӕддӕр ӕнӕмӕнгӕй ссары уыцы цалдӕр сахаты ӕмӕ бийгӕ-бийын суадзы йӕ зӕрдӕйы мондӕгтӕ. Фӕкаст куы уаид, уӕд сӕ бон фылдӕр уаид, уӕд сын кӕй сахуыр кодтой, ахӕмтӕ дӕр фылдӕр куы уаид. Исты бынӕттӕ сын мастерской хуызтӕ сын исты куы раттиккой, истӕмӕй сын куы ӕххуыс кӕниккой, нӕ, уӕд сӕ бон фылдӕр сахуыр кӕнын уыдзӕни фӕсивӕдӕй дӕр. Ӕмӕ уӕд ацы хъуыддаг ӕрмӕст ӕрмӕст касинкӕйыл ӕртӕккӕ ныхас нӕ цӕуы, фӕлӕ чидӕриддӕр къухӕй архайы, уыдонӕн хъуамӕ уа, чи ахуыр кӕны, чи нӕ фесафдзӕни, чи бахъуыды кӕндзӕни уыцы хъуыддаг къухтӕй, мӕ дарддӕр чи ратдзӕни, ахӕмтӕ. Светланӕ фаг фӕрӕзтӕ ары йӕ зонындзинӕдтӕ кӕстӕртӕн лӕвар кӕнынмӕ, йӕ ахуыргӕнинӕгтӕ, йӕ бинонтӕ. Абон дӕр та Элинӕ ӕрбауад, цӕмӕй йӕ рӕстӕг дзӕгъӕлы ма фесӕфа. Афтӕ арӕхстгай, сындӕггай Светланӕ йӕ фӕлтӕрддзинад дӕтты йӕ кӕстӕртӕн. Бирӕ азты размӕ йын йӕхи куыд ахуыр кодтой, афтӕ ныр йӕ зонындзинӕдтӕ не вгъау кӕны йӕхӕдӕг дӕр ӕмӕ йӕ хуызӕтты фӕрцы цӕрӕццаг кӕны ирон адӕмон ӕрмдӕсныйад. Иу дон уыдысты суадаггаг ӕрмдӕснытӕ. Виталий, зӕгъ-ма, ӕнӕмӕнгӕй дӕм цавӕрдӕр пълантӕ ӕвӕццӕгӕн уыдзӕни, кӕд сӕ не уӕд сӕ схъӕр кӕн. Пълӕнттӕ бирӕ ис, иу дыууӕ ӕнусы фаг ӕппын ницы сты ӕмӕ дзы иутӕ сты ӕрӕджы уыди равдыст бӕлвырддӕр зӕгъӕм афтӕ, кӕцӕй сӕ райдтон. Равдыст уыдис ӕмӕ ӕрбацыди уыцы равдысты нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав ӕмӕ мӕ фӕрсы, цӕмӕй дӕм фӕкӕсон, зӕгъгӕ. Мӕм зӕгъын, иу хатт фӕкаст ӕмӕ дын зӕгъын, бузныг. Ӕрмӕг дӕр уыди мӕ бузныг загътон, фӕлӕ зӕгъын, мӕм кӕсын ницы хъӕуы, фӕлӕ мӕ зӕгъын, ам фӕнды нӕ сахары астӕу цӕджындзтыл сахаттӕ ирон темӕйыл. Астӕуы проспекты, сабырдзинады Сахары астӕу, хо, ӕмӕ дзы цӕджындзтыл сахаттӕ ирон темӕтыл Нарты кадджытӕ, Нарты фӕткъуы, Атынӕг, Сафайы рӕхысмӕ, уымӕн йӕ бынмӕ фыст цы у, уый цы амонӕг сты, уыдон. Ӕмӕ ӕндӕр темӕтӕ дӕр. Ӕмӕ дӕ пъланмӕ гӕсгӕ цӕмӕй конд уыдзысты? Ома алы... Нырыккон материалтӕ, уымӕн ӕмӕ уымӕ уаргӕ дӕр кӕны сӕрд, зымӕг, хур ӕмӕ уый тыххӕй. Мӕм республикӕйы сӕргълӕууӕг загъта, ӕрбацу ӕмӕ дӕм фӕкӕсдзынӕн, цы хъӕуа, уымӕй. Тынг хорз хъуыды. Мӕ куыд уыдзӕни, йӕ иу кӕронӕй иннӕ кӕронмӕ сахӕттӕ ӕви куыд? Иу уыдзысты иу 18 темӕйы алы хуызӕттӕ ӕмӕ куыд бацахсой сӕ джинстыл, уымӕ гӕсгӕ уыдзӕнис сӕ ӕвӕрд. Мӕ куыд пълан кӕныс, кӕд райдайдзынӕ кусын уыцы хъуыддагыл? Дзӕвгар куыст сыл иу афӕдзӕй сыл кӕддӕр нӕ куыст ӕмӕ мӕнӕ хӕстӕг рӕстӕг хъуыды кӕнын, цӕмӕй сӕ райдайон аразын, уымӕн ӕмӕ дзы бирӕ материалтӕ, бирӕ зӕртӕ хъӕуы. Ома, ӕппын фылдӕр дыууӕ азы фӕстӕ Сабырдзинады проспекты фӕзындзысты уыцы рӕсугъд сахӕттӕ национ тематикӕйыл. Уыдон ма уыдон зӕгъӕм гом кӕнӕм, зӕгъгӕ, кӕд Хуыцау фӕнды конд ӕрцӕуой, уӕд ма уыдзӕнис тырысайы хуызтӕ, прожектортӕ, иу цалдӕр километры рухс чи дӕтты, уыдон та хъуамӕ ӕхсӕвгон иу цалдӕр сахаты судзой сахары астӕуӕй алы кӕрӕттӕм рухс кӕндзысты. Мӕ уыдон хъуамӕ иумӕ конд ӕрцӕуой мӕ хъуыдытӕм гӕсгӕ ӕмӕ сӕ кӕд фениккам. Виталий, стыр бузныг, абон нӕм кӕй ӕрбацыдтӕ, уый азӕй азӕй нырма хӕрзбон нӕма зӕгъын, уымӕн ма базайдзӕни. Дӕуӕн стыр бузныг. Дӕ фӕндтӕ дӕ къухы бафтӕнт, мах та сӕ хорз, махӕн сӕ хорзӕй куыд хъусын кӕнай, уый ӕмбал нӕ фӕкӕнӕд. Бузныг, Виталий. Сымбӕлдзыстӕм рекламӕйы фӕстӕ. Зынаргъ дарддӕр мах кӕнӕм нӕ программӕ Комӕй-коммӕ. 45 адӕймаджы, уал ӕрмгуыстгӕнӕджы нӕм ис промышленность ӕмӕ транспорты министрады официалон номхыгъды. Министрады специалисттӕ нын куыд радзырдтой, афтӕмӕй уыдонӕн сӕ фылдӕр сты Дзӕуджыхъӕуӕй. Хъӕуты ӕрмгуыстгӕнджытӕй номхыгъд фӕфылдӕр кӕныныл куыст цӕуы зынтӕй. Уымӕн ӕмӕ аивадон ӕрмдӕсныйы ном райсыны тыххӕй адӕймаг хъуамӕ ацӕуа сӕрмагонд аивадон экспертизӕ, бацӕттӕ кӕна документтӕ, ма ацӕуа бюрократон домӕнты сӕрты. Абон не студийы сты кусын кӕй фӕнды, фӕлӕ аллахусӕгтӕм гӕсгӕ къуылымпыдзинӕдтӕ чи взары, ахӕм хъӕуккаг фӕсивӕд. Мамалджи хатт зӕгъын, не студийы баззади Таутиаты Аза. Дарддӕр ӕрмдӕсны, хъӕдгуыстгӕнӕг, Цӕлыччы цӕрӕг Музаты Сослан, уый не студийы уазӕг, дарддӕр хъӕдгуыстгӕнӕг, ӕрмдӕсны, буройнаг Илаты Батрадз. Марат. Марат, хатыр, ӕмӕ куклатӕ аразӕг Мичурины хъӕуккаг Бырнацты Диана. Ой, зӕр хорз! Бузныг, кӕй сымбӕлдыстут не студийы йӕ уый тыххӕй. Уӕхи уын бафӕрсын, уӕд зӕгъут ма, цавӕр къуылымпыдзинӕдтыл ӕмбӕлут сымах ӕви не мбӕлут йе уӕ ӕрмдӕсныйы куысты? Сослан, дӕуӕй райдайӕм. Зӕгъдзыстӕм уыимӕ, Сослан, мӕнӕ кӕд ацы адӕм сты, мӕнӕ дысфӕлдӕхтӕй чи бавнӕлдта кусынмӕ, ӕрмдӕсныйы куыстмӕ, уӕд ды та кусыс дӕхи зӕрдӕйӕн, стӕй цымыдисаг хъуыддаг уый у, ӕмӕ ахуыр ыл нӕ кодтай уыцы хъуыддагыл. Ну, рӕстӕгӕй уӕззау ацы хъуыддагыл ахуыр дӕр нӕ кодтон, хъуыд дӕр ыл цасдӕр рӕстӕгыл хъуыд дӕр нӕ кодтон. Афтӕ виппайды мӕ сӕрмӕ ныццавта цыдӕр. Цыди мыл уже дзӕвгар фондз ӕмӕ 20 азы мыл цыдис, куы бавнӕлдтон, уӕд ӕмӕ афтӕ сабыргай-сабыргай ма куыдӕй зӕгъон, Гыццылӕй уарзтон ныв кӕнын, ӕвӕццӕгӕн мӕ афтӕ кары, кары куы гыццыл куы бацыдтӕн, уӕд бахъуыди мӕ уыцы хабар. Афтӕ сабыргай хъӕдыл-иу ныв кодтон цыдӕртӕ мӕнмӕ гӕсгӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ дзы гыццыл фантази хъӕуы, мӕ ацы хабар мӕнмӕ гӕсгӕ цыфӕнды лӕгӕн дӕр йӕ бон уыцы хабар аразын у. Хуыздӕр, ӕвзӕрдӕр, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ кӕй фӕнды, кӕй бафӕнда тынг, уый сарӕхсдзӕн. Бафӕлвардзӕн, стыр цы нӕ фӕйнӕ, уӕд та мын рауади. Фӕлӕ мӕхимӕ гыццыл хъӕдын къух кӕсын. Фӕлӕ уӕддӕр, Сослан, цавӕрдӕр къуылымпыдзинӕдтимӕ ӕмбӕлыс, зӕгъӕм, дӕуӕн де стырдӕр къуылымпыдзинад сӕ мидӕг и? Ме стырдӕр къуылымпыдзинад, ӕрмӕ куыд зӕгъон, Ӕрмӕ мын ӕцӕг уыцы куыст куы кӕнин, мӕнӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ мын ам мӕ гӕсгӕ ӕцӕг армдӕсны чи сты, ахӕм адӕм ӕрӕмбырд ис. Къуылымпыдзинад, ӕвӕццӕгӕн, уыдонӕн и фылдӕр. Мӕнӕн уыйбӕрц къуылымпыдзинад нӕма нӕй. Уый тыххӕй мӕ ацы куыст нӕма куыд ӕмбӕлы, афтӕ йын нӕ бацыдтӕн, мӕ къухмӕ нӕ райстон. Ӕмӕ уал мӕнӕ хобби кӕй хонынц, мӕнӕн ай хобби у мӕ. Гӕнӕнимӕ мӕнӕ фидӕны ацы куыст кӕнын куы байдайон ӕцӕг, уӕд ыл лӕмбынӕг ахъуыды кӕндзынӕн. Цы къуылымпыдзинӕдтӕм? Ома дӕ нырма ницы ма тыхсын кӕны? Нӕ мӕ цы тыхсын кӕны, йӕ гӕнӕнимӕ мын исти зӕгъа, Сослан ауӕй ма мын цы сарӕзта, уымӕй уыдоны исты, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ иу размӕ дӕр ӕвӕццӕгӕн кӕмдӕр дзырдтон ӕмӕ ӕрн ӕнӕ станоктӕй, ӕнӕ техникӕйы къухӕй конд чи у, уымӕн йӕ аргъ аслам нӕ уыдзӕни. Мӕнмӕ гӕсгӕ мӕм афтӕ кӕсы, фыццаджыдӕр мӕн нӕ хъӕуы ххуыс, мӕнмӕ гӕсгӕ мӕнӕ адӕмӕн нӕ республикӕйы цӕрджытӕ гыццыл мӕнӕ сӕм сӕ дзыпп куы амона, Ой, уымӕй аразгӕ алцыдӕр уымӕ гӕсгӕ. Ома уыдонӕн сӕ Асламӕй йӕ ауӕй кӕнын уыцы хабар нӕй. Ӕмбарут ӕй ма. Уыцы уыдӕттӕ сӕ бон балхӕнын у мӕнӕ ӕцӕгдӕр гыццыл кӕмӕ ис ӕхцайы фӕрӕзтӕ, алцыдӕр, уыдонӕн сӕ бон уымӕ гӕсгӕ ма. Мӕнмӕ гӕсгӕ бирӕ адӕмы фӕнды балхӕнын уый. Фӕлӕ адӕймаг хъуамӕ йӕхи куыстӕн дӕр аргъ кӕна ӕмӕ асламӕй, бынтон асламӕй дӕ бон раттын. Ну, иу хатт, дыууӕ хатт, ӕртӕ хатт ратдзынӕ, фӕлӕ стӕй бамбардзынӕ ӕмӕ дӕхицӕн Сослан, бамбӕрстон дӕ, Диана ӕмӕ Марат. Ныр та сымах дӕр уӕхи хабӕртты радзурут нӕм. Абон ныхас кӕнӕм, цавӕр къуылымпыдзинӕдтӕ ӕвзарынц ӕрмдӕснытӕ, стӕй гӕнӕнимӕ цавӕрдӕр хорз фӕндтӕ ис, ӕмӕ уын уайгӕ дӕр кӕны уӕ къухы ӕфты. Диана Табуапси. Уӕхӕдӕг дӕр, ӕвӕццӕгӕн, бафиппайдтат, фӕстаг цалдӕр азы нӕ республикӕйы алы бӕрӕгбон дӕр нӕ ӕрмдӕсныты равдыст нӕ цӕуы. Иу бӕрӕгбон дӕр номӕй нӕ цӕуы. Гайты дӕр ма у. Ӕмӕ нӕ республикӕйы нӕ бон у лӕвар равдыст скӕнын, ссӕуын нӕхи фӕрӕзтӕй алцыдӕр равдисын, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Фӕлӕ мӕнӕ Уӕрӕсейы равдыстытӕм, фӕсарӕйнаг равдыстытӕм ацӕуыны фадат махӕн нӕй. Мӕнӕ фӕнды, цӕмӕй нӕ куклатӕ кӕнынмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй мӕ куклатӕ Уӕрӕсейы дӕр феной ӕмӕ фӕсарӕнты дӕр. Ирас фарстатӕ ратдзыстӕм уӕд азымӕ, куыд ассоциацийы онг, афтӕ ахӕм гӕнӕнтӕ ис, цӕмӕй фӕсивӕдӕн сӕ продукцийы ӕвдыст цӕуа ӕндӕр рӕтты дӕр, канд Ирыстоны нӕ, фӕлӕ. Ахӕм фадӕттӕ фӕзындзысты, уый ӕнӕмӕнгӕй нӕ Народная художественная промысел кӕй хонынц, НХП, уый арӕзт ӕрцыди фарон, афӕдз йеддӕмӕ нӕма цӕуы, ноггуырд у, афтӕ зӕгъӕм, ӕмӕ бадзырд сарӕзтой Уӕрӕсейы НХП-имӕ, къухтӕ ӕрывӕрдтой, кӕрӕдзийы къухтӕ райстой Уӕрӕсейы ассоциацийы Дрожжинимӕ. Мӕнӕн, мӕнмӕ гӕсгӕ, амӕй фӕстӕмӕ фадӕттӕ бирӕ фылдӕр уыдзӕни. Ома нӕ фӕсивӕд хъуамӕ сӕ зӕрдӕ дарой, цы хорз у. Ӕнӕмӕнгӕй. Цӕуын райдайдзыстӕм Уӕрӕсейы ӕмӕ фӕсарӕнты дӕр. Нӕ Хуыцау зӕгъӕд. Нӕ режиссертӕм куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ныртӕккӕ ӕвдисынц Дианӕйӕн йӕ куыстытӕ, куклатӕ. Иуылдӕр дын национ хуызы конд сты, нӕ, Диана? Иуылдӕр ирон чындзытӕ ӕмӕ лӕппутӕ. Науый алы нӕ сыхаг республикӕты уӕлӕдарӕс дӕр скӕнӕм. Стӕй иуылдӕр куклатӕ къӕйттӕ-къӕйттӕ сты, ома сылгоймаджы сурӕт дӕр ӕмӕ нӕлгоймаджы сурӕт дӕр. Тынг цымыдисаг дзаумӕттӕ сты. Тӕккӕ та ногӕй раздӕхдзыстӕм дӕумӕ дӕр, Марат ныр та дӕ рад ӕрцыди. Ды кӕныс хъӕды куыст. Кӕд гӕнӕн и, уӕд дын дӕуӕн дӕр равдисӕм дӕ дзаумӕттӕ, ӕрбон сӕ ӕрбахастай не студимӕ, куыд Диана, афтӕ. Куыд кусыс, цавӕр программӕмӕ гӕсгӕ, уый тыххӕй ма нын радзур. Мӕнӕн у мӕ программӕ социалон программӕ, рамбылдтон ӕй Машуккы, ахуыр кӕнын лӕвар сывӕллӕтты ӕмӕ цы цы хца рамбылдтон, уыдон афтиддӕр уыдысты фыст гыццыл цыдӕр оборудованийӕн. Ӕмӕ цӕмӕй ерӕй уӕхӕдӕг зонут, хохы куыд зын у архайын уый, ӕмӕ мӕм исты хъӕдӕрмӕг куы рбахауа, уӕд сӕ сласын хъӕуы ардӕм, цӕмӕй мын сӕ ныффадой, ӕмӕ та сӕ ногӕй алас, мӕ та бахус сӕ кӕ, мӕ уӕд уже сывӕллӕттӕм фӕдзур, мӕ та мӕнӕ уӕхӕдӕг куыд уынут, ацы дзаумӕттӕ иуылдӕр аразынц уыдон, амонынц сын сӕ, ӕз сӕ мӕхӕдӕг зонын, фӕлӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй сӕ кӕстӕртӕ дӕр базоной. Мӕ сывӕллӕттӕ ахуыр кӕнын, лӕвар, алцыдӕр ӕлхӕнын мӕхӕдӕг. Мадам, кӕцӕйты цӕуынц сывӕллӕттӕ? Нӕхи хъӕуӕй дӕр мӕм мӕнӕ дыууӕ кӕстӕры цӕуы, иннӕтӕ та сты, иннӕ фӕсивӕд та мын сты Алагиры скъолайы интернатӕй. Уыдон тынг сӕ фӕнды, цӕмӕй ацы куыст кӕной, мӕ сӕ базонын дӕр фӕнды, мӕ мӕм цӕуынц, Буронмӕ мӕм ӕрбацӕуынц, мӕхӕдӕг сӕм Алагирмӕ ацӕуын. Афтӕ фӕндагыл дыууӕрдӕм кӕнӕм, ӕмӕ ма мӕ фӕнды байгом кӕнын, цӕмӕй мын уа ӕртӕккӕ архайын мӕхи хӕдзары. Хӕдзар амадтон мӕ йӕ нӕма фӕдӕн, мӕ йом бынат мын нӕ уыди, мӕ йом архайын. Фӕлӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй нын мын уа ахӕм фадат, мӕ дзы цех мӕхимӕ куыд уа, скъола цех, ахӕм мӕ хъӕуы. Мӕ ууыл архайын, цӕмӕй, фӕлӕ мын фадат нӕй, цӕмӕй ахӕм гӕрзынаргъ сты кусӕнгӕрзтӕ иууылдӕр. Мӕ ныртӕккӕ дӕр мӕнӕ цӕмӕй архайӕм, уый тыххӕй мӕ хистӕр ӕфсымӕр балхӕны расходный материалтӕм иууылдӕр ӕлхӕнынц мӕ бинонтӕ. Мӕ хистӕр ӕфсымӕр, куы мӕ мад, куы мӕхӕдӕг дӕр фӕкусын, уӕй сӕ нӕ кӕнӕм. Адон сты сывӕллӕтты конд, мӕнӕ уыдзӕни выставкӕ. Мӕ искуыдӕм мӕ куы фӕхонынц сывӕллӕтты йедмӕ мероприятимӕ, уӕд дзы иом сывӕллонӕн балӕвар кӕнӕм нӕ куыстытӕ, истытӕ. Ер зӕгъыс, Марат, дӕу хъӕуы цех бынат нӕ, куыстуат. Цӕмӕй уа нӕ хъӕуы. Кӕмы бацыдтӕ уыцы курдиатимӕ ӕмӕ дын исты зӕрдӕ бавӕрдтой ӕви? Зӕрдӕ мын ничи бавӕрдта. Бынат дзы и, фӕлӕ уыцы бынатӕн дзуапп мӕ бон райсын никӕмӕй ма сси. Алырдӕм мӕ рарвит-барвит кӕнынц, чи зӕгъы, нӕхи администрацимӕ хауы, чи зӕгъы, районмӕ хауы, ӕмӕ йын нырма дзуапп нӕма райстон, фӕлӕ йыл архайын дарддӕр. Фӕнды мӕ нӕ сӕргълӕууӕгимӕ дӕр фембӕлын, мӕ Иосы зданийы тыххӕй аныхас кӕнон йемӕ, цӕмӕй мын ӕй радтой, мӕ бацалцӕг кӕнинаг у, мӕ йӕ бацалцӕг кӕнин. Арендӕ мын ӕй предложить, ну, арендӕ мын зӕгъынц, арендӕйы дам ӕй райсын у, фӕлӕ ахӕм бынат арендованный зданийыл уыйбӕрц хца ничи сывӕрдзӕни, тынг кӕнинӕгтыл. Ӕмӕ мын ӕй мӕ куыстытӕй мӕн ӕрбеседкӕтӕ дӕр кӕнын, ӕмӕ мын афтӕ куы скӕниккой ӕмӕ сындӕггай беседкӕтӕ кӕнин садиктӕм, ӕмӕ мын ӕй йодоны ныхмӕ раттӕнт Иосы здани. Ма уый уыцы хъуыды бахастай ӕви нӕма? Кӕмӕндӕрты йӕ загътон уже. Кӕцы районы йӕ загътон кӕмӕндӕрты, фӕлӕ маловероятность, что они так захотят. Ну, фендзыстӕм, чи зоны ма дӕм ныртӕккӕ чи кӕсы, уый дӕр дӕ фарс рахӕца, кӕд нӕм бӕрнон адӕймӕгтӕ исчи кӕсы, уӕд цы нӕ вӕййы, нӕ? Диана, дон та дӕ къуылымпыдзинӕдтӕ фылдӕр цӕй мидӕг сты? Куысты мидӕг? На, уыйас къуылымпыдзинад дӕр не ййафӕм. Мӕн зӕгъын фӕнды уый, ӕмӕ уже авд азы кусын, ӕмӕ ис мын уже мын кафгӕ чи кӕны, уыдон дӕр арӕх аласынц мах куклатӕ фӕсарӕнтӕм ерыстӕм куы фӕцӕуынц, гимнастты дӕр афтӕ. Ома куыд сувениртӕ афтӕ? Куыд сувениртӕ афтӕ у. Ӕмӕ канд уыдон нӕ бирӕ чидӕртӕ ма ӕмӕ фӕагурынц фыстау ӕмӕ тынг ӕрӕгмӕ фӕхӕссынц ӕхца. Ӕмӕ сын фембарын кӕн ног ӕрмӕг балхӕнын нӕ фӕхъӕуы. Мӕн раздӕр ӕххуыс паддзахадон программӕтӕ уыдис ӕмӕ грант дӕр райстам, ӕххуыс нын кодтой, фӕлӕ мӕнӕ афтӕ сӕ кӕй дӕттӕм предприятитӕ дӕр сӕ афтӕ ахӕссынц, стӕй нӕ бон не хца ӕрӕмбырд кӕнын нӕ вӕййы. Мӕ та уый тыххӕй кӕм мын кредит дӕр райстам, ахӕм гыццыл къуылымпыдзинӕдтӕ йафӕм ӕндӕр ахӕм дынджырӕй. Дӕ куыстуат цал адӕймаджы? Кусӕн, мӕ дыууӕ мбалы мемӕ кусынц, ӕртӕйӕ кусӕм. Нывгӕнӕг ӕмӕ хуыйгӕ чи кӕны, уый мӕхӕдӕг дӕр хуыйгӕ кӕнын. Уӕлӕдарӕс хуыйын мӕхӕдӕг. Тӕккӕ нӕ ныхасы гуыцыл фӕуромдзыстӕм ӕмӕ бакӕсдзыстӕм нӕ цыбыр ӕрмӕгмӕ, уӕвгӕ цыбыр нӕу, фӕлӕ ӕрмӕг цӕлыккӕй. Сослан куыд кусы, балӕудыстӕм ын раст йӕ хӕдзары, бакӕсӕм, фӕстӕ не студимӕ раздӕхдзыстӕм. Адӕм сӕ зӕронд бӕлӕстӕ калгӕ кӕнынц. Цӕлыччы цӕрӕг Музаты Сослан та сӕ дыккаг цард баулӕфы. Ӕрыгон нӕлгоймаг ахӕм дзаумӕттӕ аразы, ӕмӕ сыл адӕм дисӕй мӕлынц. Йӕ куыстыты хсӕн ис хъӕдӕй конд цӕрӕгойтӕ, хъазӕнтӕ ӕмӕ ма адӕмы скульптурӕтӕ дӕр. Фыццаг хатт хъӕд ӕмӕ фӕрӕт йӕ къухтӕм райста дӕсазы размӕ. Уӕд стъол ӕмӕ бандӕттӕ ӕрцамадта ӕмӕ йын ӕвзӕр нӕ рауадысты. Ӕрӕджы та ирон фынг ӕнгуз бӕласӕй скодта. Ацы къодӕхтӕ ам кӕддӕр махӕн нӕ кӕрты бӕлас задис ӕнгуз зӕронд ӕнгуз бӕлас. Мӕ калд ӕрцыдис ӕмӕ йӕм бирӕ адӕм сӕ калгӕ кӕнынц сӕ бӕлӕстӕ. Сӕ къодӕхтӕ акалынц, Ӕз та цӕмӕдӕр афтӕ ахъуыды кодтон, зӕгъын сӕ бауадзӕм гыццыл ахус кӕной афтӕ искуы цӕхӕрадоны. Мӕ зӕгъын сӕ искуы исты сараздзӕн. Рахатт кодтон иуцасдӕр ӕфсадӕй куы рбацыдтӕн, уӕд райстон мын ацы къодах, мӕ йӕм ӕркӕстытӕ кодтон, мӕ зӕгъын дзы афтӕ цӕсгом зӕгъын дзы саразон. Ӕмӕ афтӕмӕй сабыргай-сабыргай мӕ раздӕргӕй мӕм ахӕм дзӕбӕх инструменттӕ ницы уыдис, фӕлӕ хъӕд йӕхӕдӕг йӕхи амыдта. Мӕнмӕ гӕсгӕ гыццыл дзы фантази хъӕуы мӕ бирӕ адӕмӕн сӕ бон ацы куыст скӕнын уаид. Сосланӕн хъӕды куыст кӕнын йӕ сӕйраг архайд нӕу. Фӕсарӕнты цирчы кусы акробатӕй. Ирыстонмӕ афӕдзы мидӕг суайы цалдӕр мӕймӕ. Уӕвгӕ, ам йӕ куыст хорз куы цӕуид, уӕд ӕй йӕ райгуырӕн хъӕуӕй йӕ къах хӕсгӕ дӕр никуыдӕм уал акӕнид. Гом кӕнын хъӕуы, мӕнмӕ гӕсгӕ, скъолаты дӕр гом кӕнын хъӕуы мӕн ахӕм, ахӕм куыст. Цӕмӕй сывӕллӕтты гыццыл ахуыр кӕной, мӕнӕ азы кӕй хонынц цыдӕрӕттыл. Мӕн, мӕн, мӕн ничи ахуыр кодта, куыддӕр цыдӕр, мӕхӕдӕг афтӕ-иу цы федтон, афтӕ сабыргай-сабыргай уымӕй байдыдтон архайын куыддӕр. Ам куы вӕййы, уӕд фӕткъуы ӕмӕ ӕнгуз бӕлӕстӕй саразы зӕрдӕмӕдзӕугӕ, стӕй хӕдзарӕн пайда чи уыдзӕн, ахӕм дзаумӕттӕ. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй хъӕдырмӕгимӕ арӕхдӕр куы кусид, уӕд йӕ армы рцӕф зынгӕ хуыздӕр уаид. Ныртӕккӕ йӕ куыстытӕм бирӕ фаутӕ ссары. Мӕнӕн цӕмӕдӕр ӕнцондӕр у аразын мӕнӕ дынджыр истытӕ. Мӕ мын ахӕмтӕ йедтӕ, мӕ адӕттӕ йедтӕм гыццыл. Айдӕр ӕнгуз бӕласӕй конд у. Ӕмӕ ахӕм хъуыды уыдис, цӕмӕдӕр йӕ дзы скӕнон. Мӕнӕ ам гыццыл къахт ӕрцыдис йӕ хуылфытӕ. Мӕ зӕгъын, ам къоппатӕ, уидгуытӕ, куыд мӕнӕ хӕрӕндонӕн уай, афтӕ зӕгъӕн и. Ай та мӕнӕ рӕстӕгӕй мӕнӕ ам гыццыл сывӕллӕттӕ хъазыдысты ӕмӕ дзы краскӕ тедтӕ закодтой, фӕлӕ амӕн та йӕ хъуыды у агуывзӕ тауындзӕн. Цӕмӕй хъӕды куыст рӕвдздӕр цӕуа, уый тыххӕй сӕрмагонд кӕрдтӕ ӕмӕ кусӕнгӕрзтӕ фӕхъӕуы. Уыдон куыст ӕнцондӕр кӕнынц, фӕлӕ Сослан ӕрмӕстдӕр фӕрӕтӕй архайы. Иунӕг дзаумайыл дӕр цы бирӕ фӕфыдӕбон кӕны, уый йӕхицӕй хуыздӕр ничи зоны, ӕмӕ сӕ йӕ цӕст асламӕй ауӕй кӕнын нӕ уарзы. Сослан арӕх фӕхъуыды кӕны цех саразыныл ӕмӕ йӕ фӕлтӕрдзинад фӕфылдӕр кӕныныл. Бирӕ хӕттыты адӕмы фӕфӕнды йӕ конд дзаумӕттӕ балхӕнын. Хъӕдӕрмӕгӕй исты саразын диссаг нӕу, йӕ диссаг у искӕмӕн ӕй хорз аргъыл ауӕй кӕнын, зӕгъы ӕрмдӕсны. Ӕрмкуыст кӕцы у, мӕнӕ урсӕгтӕ кӕй хонынц ручной труд, уымӕн йӕ бон нӕу ма аслам уа. Нӕу йӕ бон. Мӕнмӕ гӕсгӕ афтӕ ӕмбарын. Мӕнмӕ гӕсгӕ профессионалон кусджытӕ чи сты ацы хабары мидӕг, уыдон та мӕнӕй дӕс хатты хуыздӕр ӕмбарынц. Ӕмӕ ам аслам, асламдзинад нӕ цӕуы хабар ам. Мӕ адӕймаг исты куы саразы, уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ кӕй зӕрдӕмӕ фӕцӕуы, бирӕтӕ сты афтӕ зӕгъдзӕн мӕгуыр адӕм, фӕлӕ гыццыл тыхстдзинӕдтӕ сӕм ис хцайы ӕмӕ хцайы уавӕртӕ мӕнмӕ гӕсгӕ мӕ цӕмӕй балхӕной исты ахӕм, уый тыххӕй нӕ сӕм фаг хца. Ирыстоны мӕнӕ дӕсныдӕр адӕмтӕ бирӕ ис, ахӕм хъуыдыйыл хӕст у Сослан. Фӕлӕ йын йӕ куыстытӕ чи фены, уыдон сын хорз аргъ скӕнынц. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй йӕ зӕрдӕйы цы ис, уыдонӕн се рдӕг дӕр нӕма сарӕзта. Цӕттӕ у ӕмӕ йӕ фӕнды ацы куыст кӕнын, фӕлӕ йӕм ис иу фиппаинаг. Алы куыстӕн дӕр хъуамӕ аккаг аргъ уа. Саулохты Лана, Гаглойты Сергей, Осетия Ирыстон. Ахӕм хабӕрттӕ равдыста мах Цӕлыккӕй, уӕвгӕ Сослан абони не студийы, фӕлӕ ныртӕккӕ мах бастдзинад сарӕзтам Цӕгат Ирыстоны амалхъомдзинадӕн ӕххуыс кӕныны фонды разамонӕг Гаджиты Батрадзимӕ ӕмӕ йӕ бафӕрсынмӕ хъавӕм, цавӕр ӕххуыс раттынмӕ цӕттӕ у паддзахад, цӕмӕй мӕнӕ ӕрмдӕснытӕн, ӕрыгон ӕрмдӕснытӕн баххуыс кӕной. Ӕмӕ йемӕ аныхас кӕндзыстӕм. Алло, Батраз Викторович. Батраз Викторович, добрый вечер. Добрый вечер. Бастдзинад ӕвӕццӕгӕн гыццыл фӕкъуылымпыйы, фесӕфти, иу хатт ма йын зӕгъын. Батраз Викторович, добрый вечер, вы нас слышите? Добрый вечер, да, я вас слышу. Добрый вечер. Скажите, пожалуйста, вот мы сегодня говорим о том, как помогать ремесленникам, молодым ремесленникам. Какую помощь государство готово оказать, чтобы как-то облегчить работу нашей молодежи? Речь идет о народно-художественных промыслах, наверное. Вот мы говорили о том, что они, что выдаются гранты начинающим предпринимателям, но здесь собрались люди, которые уже не начинающие. На какую помощь им рассчитывать? Да, есть такая программа грант начинающим предпринимателям, которая реализуется в рамках Министерства экономического развития республики. Этот, вообще хочется отметить, что на федеральном уровне программа грантовой поддержки уже вот с 2017 года не существует. Но благодаря позиции главы республики Вячеслава Александровича Битарова и правительства в целом, эта поддержка грантовая у нас в республике существует и в бюджете предусмотрены определенные средства. А под начинающим предпринимателем это юрлица, которые осуществляют свою деятельность менее одного года на момент подачи предпринимателя, на момент подачи документов. Те, которых уже больше одного года, поддержка же государства заключается не только в грантовой поддержке, безвозмездной поддержке. Есть другие программы, есть другие инструменты поддержки. Есть у нас фонд микрофинансирования, который выдает микрозаймы от 100 тысяч до 3 миллионов под 6,5% на 3 года. Можно пользоваться вот этим механизмом. Есть у нас фонд кредитных гарантий, который выступает гарантом перед банками, заемщиками, вот за этих предпринимателей. Если предпринимателю не хватает обеспечения гаранта, то есть нет залогового имущества, то фонд кредитных гарантий может совместно с Федеральной корпорацией развития малого и среднего предпринимательства может выступить гарантом, обеспечением гранта до 70%. Вот эта данная услуга предоставляется на возмездной основе. Плата за гарантию составляет от полпроцента до 3% на сумму предоставленного гаранта. Есть такие формы поддержки. В рамках фонда поддержки предпринимательства создан центр, инжиниринговый центр, которым было закуплено оборудование, в частности станок с ЧПУ, где мы можем принимать заявки от НХП и на этом станке на льготных условиях делать им какие-то заготовки в виде рисунков. Станок очень интересный, многофункциональный. И к нам уже НХПшники обращаются, мы для них уже делаем разного рода там заготовки, картинки. Есть вот такая форма поддержки. Угу. Скажите, Батраз Викторович, а обращались ли к вам вот непосредственно ремесленники за помощью? Да, к нам обращались народно-художественные промыслы за помощью. В прошлом году, во время, когда Минэк объявил конкурс на предоставление грантов, к нам обратилось много НХПшников, которым мы помогли подготовить полный пакет документов, подготовили им бизнес-планы. Некоторые из них получили эти гранты, и все наши вот услуги, и подготовка бизнес-планов, и документ, сопровождение документа, документальное сопровождение проекта, все это у нас делается бесплатно. Спасибо большое. Спасибо вам за комментарии. Спасибо еще раз. Помимо этого, есть еще другие формы поддержки в республике по линии Министерства сельского хозяйства. Ну, наверное, это МХП. Да, это уже совсем другая степени, тема. Да, Батраз да. Викторович, а так, спасибо есть большое. Корпорация инвестиционного развития, куда они могут обратиться, где могут тоже их профинансировать. Это тем, которые уже на рынке более там, года, там 10-15 лет роли не играют. Батраз Викторович, большое спасибо, что были с нами на связи. Нӕ телевизормӕ кӕсджыты зӕрдыл та ӕрлӕууын кӕндзынӕн, ныртӕккӕ мах телефонӕй ныхас кодтам Цӕгат Ирыстоны амалхъомдзинадӕн ӕххуыс кӕныны фонды разамонӕг Гаджиты Батразимӕ. Сӕмбӕлдзыстӕм рекламӕйы фӕстӕ. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, дарддӕр мах хӕццӕ кӕнӕм нӕ программӕ Комӕй-коммӕ. Мӕ бон дзурӕм хъӕуты ӕрмдӕснытӕн сӕ цард куыд у, сӕ къухы ӕфты ӕнтыстдзинӕдтӕ ӕви нӕ. Ныртӕккӕ мах бакӕсдзыстӕм цыбыр видеоӕрмӕгмӕ, уый та нын у Буронӕй, мӕнӕ Марат кӕм кусы, йӕ уыцы ӕрмадзӕй, йӕ фӕстӕ та раздӕхдзыстӕм не студимӕ. Табуапси кӕсӕм. Куыстуарзаг ӕрыгон Илаты Маратӕн йӕ ӕрмадзы цӕст фӕхӕцы тынг цымыдисаг дзаумӕттыл, ауындзгӕ цырӕгътӕй райдай ӕмӕ хъазӕнтӕй фӕуы. Уыдонмӕ кӕсгӕйӕ адӕймаг дисы бафты. Курдиатджын адӕймаджы фӕфӕнды иннӕ адӕмӕн йӕ зонындзинӕдтӕ равдисын ӕмӕ цы зоны, уыдоныл сӕ сахуыр кӕнын. Афтӕ Марат дӕр ахуыр кӕны сывӕллӕтты хъӕдӕрмӕгимӕ кусын ӕмӕ зӕгъын хъӕуы ӕнтыстджынӕй. Лӕппутӕн сӕ зӕрдӕмӕ цӕуы, куыд дарддӕр, афтӕ тынгдӕр. Чи куыд хистӕр у, афтӕ сын сӕ хъомылгӕнӕг бабар кодта зындӕр дзауматӕ аразын. Бынтон гыццыл лӕппуты уал фыццаг бафтауы цырӕгътӕ аразыныл, цӕмӕй хъӕдӕн йӕ уд банкъарой, зӕгъы Марат. Хетӕгкаты Чермен нырма дыууӕ къуырийы цӕуы ацы къордмӕ, фӕлӕ йӕм ис стыр ныфсытӕ. Марат нӕ ахуыр фӕкӕны быйын ӕмӕ аразын светильник. Куы сыстырон, уӕд ӕз зондзынӕн, хъӕдимӕ кусын ӕмӕ хца исдзынӕн. Маратӕн гыццыл сывӕллӕттимӕ ӕнцон кусӕн нӕу, бӕрнон хъуыддагыл балӕууыд. Йӕ ӕрмадзы бирӕ цыргъдзаумӕттӕ ис, ӕмӕ тӕссаг у, фыдуаг хъомылгӕнинаг ӕм куы рбацӕуа, уӕд исты знаггад ракӕнынӕй. Къӕрцхъусӕй фӕлӕууын ахӕм хъуыддаджы, фӕлӕ сывӕллонӕн йӕ зӕрдӕмӕ куы цӕуа, цы дзаума аразы, уый, уӕд сыбыртт дӕр не скӕны. дзуры Марат. Сывӕллон афыдуаг кӕнын уарзы, фӕлӕ куыстыл куы бафты, уӕд ӕй уӕлдай митӕ айрох вӕййынц ӕмӕ балӕууы къухӕй архайынмӕ. Афтӕ Катауты Арсен дӕр. Лӕппумӕ ис, йӕ кармӕ гӕсгӕ нырма йӕ бон сӕххӕст кӕнын кӕй нӕма у, ахӕм бӕллиц. Мах дын ма гыццылтӕ стӕм, мӕ куыд рӕзӕм, афтӕ нын Марат ахуыр кӕндзӕнис кусын хурхытыл. Тагъд рӕстӕджы лӕппутӕн сӕ ахуыры рӕстӕг фӕуыдзӕн, сӕ фӕстӕ ӕрбацӕудзысты иннӕтӕ. Нырма Маратӕн уыйас фадат нӕй, цӕмӕй йӕ къордты архайджыты фӕфылдӕр кӕна, фӕлӕ йӕм ныфс ис, цыбыр рӕстӕджы фӕстӕ уый дӕр йӕ къухы кӕй бафтдзӕн, уымӕй. Ахӕм диссаджы фӕсивӕды хъомыл кӕныс, Марат, зӕгъ-ма, зӕрдиагӕй дӕм фӕцӕуынц, ӕви дзы исчи йеддӕр фӕкӕны зивӕг? Ну, Ериасы дыууӕ кӕстӕры чи сты, уыдон мӕм куы базыдтой, что сывӕллӕттимӕ афтӕ архайын, уӕд сӕхӕдӕг ӕрбатахтысты ӕмӕ, дам, мӕ мах дӕр бауадз. Мӕ сывӕллонӕн нӕ куыд зӕгъдзынӕ ӕмӕ сын сӕ мадӕлтӕн фӕхабар кодтон, зӕгъын сӕ уадзут, уый тыххӕй мӕ дзы кӕм цыдӕр цыргъ дзаумӕттӕ дӕр и, мӕ зӕн, мӕ сӕ бинонтӕ бар радтой, фӕнды, дам, нӕ, сӕ ӕддейы рауай-бауай кӕныны бӕсты, дам, уадз мӕ исты базоной ӕмӕ кӕд... Ма цы нӕ фӕтӕрсыс, никуы рцыд ахӕм хабармӕ, кӕмдӕр сӕхи фӕлыг кодтой, исты, куыд сӕ фӕхъахъхъӕныс? Уыди дзы ахӕм хабар дӕр, ӕмӕ сӕ бирӕгӕйттӕ уый тыххӕй нӕ хонын. Ӕртӕйӕ фылдӕр дзы нӕ бахон. Хистӕртӕ мӕм куы уыдон фӕндзгӕйттӕ вӕййынц, фӕлӕ кӕстӕртӕ та не райдтон дыгӕйттӕ хон, уый тыххӕй мӕ ӕртӕимӕ мӕ бон нӕу. Бирӕ вӕййынц, уӕд хынджылӕг фӕкӕнынц, ӕмӕ дзы уӕхӕдӕг куыд федтат, афтӕ дзы инструменттӕ, хурхытӕ ӕмӕ дзы Хуыцау бахизӕд, фӕлӕ токы кондӕй искӕцы аззади ме бакодта, уӕд фыдбылызӕн бирӕ Марат, нӕ куыд ӕй хъӕуы. зонын, афтӕмӕй мӕнӕ индивидуалон амалхъом адӕймаг кӕй фӕхонынц нӕ, ды ахӕм нӕ дӕ. Куыд дӕм кӕсы, хуыздӕр у цы статус райсын? Ӕнцондӕр цӕудзӕни куыст ӕви куыд? Уый сымах зӕгъынмӕ хъавд предпринимательство нӕ? Предпринимательство мӕнмӕ гӕсгӕ мӕнӕн куыддӕр мӕм зындӕргонд кӕсы. Мӕнӕ йӕ гӕххӕттыты конд дӕр бирӕ рӕстӕгыл кӕй цӕуы, стод ӕз сывӕллӕттӕй хца нӕ исын, сӕ лӕвар ахуыр кӕнын. Мӕ мӕнӕн уымӕй мӕ бон не суыдзӕнис, цӕмӕй фидон мӕ налогтӕ, уый тыххӕй. Уӕдмӕ уыдонӕн къаддӕр рӕстӕг дӕттын хъӕудзӕнис, ӕмӕ мӕхӕдӕг та фылдӕр цӕмӕй исты подработкӕтӕ кӕнон ӕмӕ сӕ ӕмбӕрзон уыцы налогтӕ, уый тыххӕй. Ӕз афтӕ хъуыды кӕнын, мӕ может раст нӕ дӕн, фӕлӕ Мӕ уыимӕ уӕд афтӕ нымад цӕуы, ӕмӕ Уӕрӕсейы нӕ бӕстӕйы адӕймагӕн зын у йӕ къӕхтыл слӕууын, ирӕхӕм амалхъом адӕймаджы куыст куы кӕна, уӕд. Диана, ды куыд зӕгъыс, уыцы куыстимӕ ды дӕр зонгӕ дӕ ӕмӕ? Нӕ, афтӕ зындӕр нӕу, фӕлӕ мӕнӕ куыд ӕй зӕгъон, налоговый режим, махӕн раздӕр льготный налоговый режим уыдис НХПшниктӕн. Ныр та ацы фыццӕгӕм январӕй ацы азӕй айстой уыцы режим, ӕмӕ мах дӕр фидӕм иннӕты хуызӕн ӕмрӕнхъ. Уымӕн уый дӕр гыццыл къуылымпы кӕны. Уӕ ӕфтиӕгтӕ фӕкъаддӕр сты уый тыххӕй? Хорз, нӕ рӕстӕг нын бирӕ нал и, фӕлӕ ма нӕм уый хыгъд ис ноджыдӕр иу видеоӕрмӕг, уымӕ дӕр бакӕсӕм. Мӕн рӕстӕг куы азайы, уӕд аныхас кӕндзыстӕм. Табуафси. Ходы Аланы куыстытыл цӕст уайтагъддӕр фӕхӕцы. Хъӕдӕрмӕг фыццаг бакастӕй кӕд хъӕбӕр ӕмӕ ӕнӕфӕдтасгӕ у, уӕддӕр арӕхстджын къухты фӕлмӕн ӕрмӕг фесты. Алан хъӕдгуыст кӕныныл суӕвын никуы ахуыр кодта, хӕдахуыр ӕрмдӕсны у. Уӕвгӕ Ирыстоны ахӕм адӕймӕгтӕй хъӕздыг у. Ацы куыстыл йӕ фыды фӕрцы фӕхӕст ис. Уый йын амыдта хъӕды сусӕгдзинӕдтӕ. Лӕппу дӕр ӕм кастис ӕмӕ йӕ фӕлтӕрдзинад фылдӕрӕй-фылдӕр кодта. Хъӕдимӕ кусын райдыдта 14 азы размӕ. Уӕдӕй абонмӕ йӕ конд дзаумӕттӕн банымайӕн дӕр нал ис. Алан фылдӕр аразы ирон тӕбӕгътӕ, уацамонгӕтӕ, цӕхдарӕнтӕ, сувенирты хуызы ирон фӕндыртӕ, долтӕ ӕмӕ ма хӕдзарон кусӕн дзаумӕттӕ дӕр. Ӕрбацӕуынц мӕнмӕ, фӕфӕрсынц, Германы цӕмӕй ацы рӕсугъд къус райсон, уый тыххӕй рӕстӕг цас хъӕуы, зӕгъгӕ. Ӕмӕ йӕ райдианы рӕстӕг ын куы зӕгъай, уӕд ыл тынг бирӕ кусын хъӕуы. Цалынмӕ хъӕд бахус уа, цалынмӕ йӕ бацӕттӕ кӕнай, цалынмӕ йӕ къахын райдайай, цалынмӕ йын йӕ узор кӕнай, уӕдмӕ дзы тынг бирӕ рӕстӕг ацӕуы. Беслӕны скъолайы музейы Аланы куыстытӕй бирӕ ис. Йӕхӕдӕг кусы Ног Бӕтӕхъойыхъӕуы скъолайы. Йӕ ахуырдзаутӕ сӕдӕйӕ фылдӕр сты. Уыдоны куыстытӕй дӕр ам цыдӕртӕ ис фенӕн. Сӕхӕдӕг сӕхицӕн хъӕддзаума дӕр цӕттӕ кӕнынц, алцыдӕр кӕнынц ӕмӕ, дам, мӕнӕ ӕз дӕр зонон, ӕз дӕр искӕйты ахуыр кӕнон. Уыдон дзы бирӕтӕ дзы ахӕмтӕ. Ӕрмдӕсны куыд зӕгъы, афтӕмӕй сывӕллӕттимӕ арӕх саразынц рагон заманты царды хабӕрттӕ ист цаутӕ дӕр. Афтӕмӕй ирон ӕгъдӕуттӕ сывӕллӕттӕн ӕнцондӕр бамбарӕн вӕййынц. Ӕрбацыдысты мӕ, дам, ну, цымыдисӕн фарстой, адон куыд сты, цы сты. Ӕмӕ сын ӕй бамбарын кодтон, мӕнӕ уый афтӕ уыди, уый афтӕ уыди. Нуазӕн радта сылгоймаг, Сатана сфыхта бӕгӕны, ӕвӕццӕгӕн ӕй Ирыстон иууылдӕр зонынц, куыд ӕй сфыхта. Алан хъӕдындзаумӕттӕ канд аразгӕ нӕ кӕны, фӕлӕ сӕм зилы ӕмӕ сӕ цалцӕг кӕны. Ӕрбахӕссынц сӕм сӕдӕгай азтӕ цы дзаумӕттыл цӕуы, ахӕмтӕ дӕр. Уыдонӕй скъолайы музейы ис авдӕн ӕмӕ арахъуадзӕн. Ирд афтӕ куы бафӕрсой, иунӕг дзаума ӕрмӕстдӕр ныууадз дӕ куыстытӕй, уӕд цы ныууадзис? Иннӕты дын исгӕ кӕнӕм, зӕгъгӕ. Мӕнӕ ацы композици, мӕнӕ сугты ласы, зӕгъгӕ, афтӕ хуыйны. Беслӕны скъолайы ма Аланӕй фӕстӕмӕ курдиатджын адӕм бирӕ ис. Уыдонӕй иу Болиаты Светланӕ. Ам кусы 20 азы. Светланӕ ахуыр кӕны хӕрдгӕ худыл сызгъӕрин ӕндахӕй. Ӕмӕ куыд зӕгъы, афтӕмӕй ацы дӕсныйад алы сылгоймаг дӕр хъуамӕ зона. Сахуыр кӕныныл зын нӕу. Уый тыххӕй цы методикӕтӕ зоны, уыдоны амоны кӕстӕртӕн. Чызджытӕ фыццаджыдӕр равзарынц орнамент, уый фӕстӕ сбӕрӕг кӕнынц, цы техникӕмӕ гӕсгӕ йыл кусдзысты, уый. Зындӕр дзы ницы и, уымӕн ӕмӕ йӕ уарзгӕ кӕнын. Мӕ адӕймаг йӕ куыст куы уарза, уӕд ын зынтӕ ницы, уымӕ ӕвзаргӕ дзы нӕ кӕны. Кӕм дзы зын у, кӕм та дзы ӕнцон у. Афтӕ уарзгӕ кӕнын уый тыххӕй архайын у. Кӕд фыццаг бакастӕй хӕрдгӕхуыд кӕнын ӕнцон у, уӕд судзин дӕ къухтӕм куы райсай, уӕд фыццаг сынчы фӕстӕ дӕр сбӕрӕг уыдзӕн, цас арӕхстджын дӕ, уый. Райстам судзин, ӕмӕ йӕ бынӕй кӕнын хъӕуы, нӕ? О, йӕ бынӕй мӕнӕрдыгӕй ратыс. Мӕнӕн, нӕ? О. Мӕнӕ, мӕнӕ, мӕнӕ. Мӕнӕ? О. Мӕ йӕ кӕрон? Йӕ, йӕ быны иу гыццыл ныууадз. Так. Ерым нафты Ӕрмдӕсныйад йӕ дадзинты кӕмӕн ис, уыдон иууылдӕр хӕст сты иу хъуыдыйыл. Алы адӕймагмӕ дӕр ис курдиат, ӕрмӕстдӕр ӕй хъӕуы раргом кӕнын ӕмӕ зӕрдӕргъӕвдӕй кусын. Ӕмӕ йын уӕд алцыдӕр рауайдзӕн. Саулохты Лана, Гаглойты Сергей, Осетия, Ирыстон. Дарддӕр мах кӕнӕм нӕ программӕ. Хатдзӕгтӕ кӕнгӕйӕ нӕ рӕстӕг кӕронмӕ ӕрхӕццӕ кӕнӕм. Зӕгъут-ма, Ермах промышленносты министрадимӕ куы ныхас кодтам, ӕвӕццӕгӕн мын ныхас тынгдӕр дӕумӕ, уӕд дын афтӕ загътой, ӕхца нӕм нӕ ӕрмӕстдӕр нӕ бон у баххуыс кӕнын, цӕмӕй равдыстытӕ байгом кӕнӕм ӕрмдӕснытӕн йӕ уый тыххӕй. Ер уыцы хъуыддӕгтӕ хынцгӕйӕ ӕхца нӕй, иу нӕй, ӕнӕ нӕй. Нӕ республикӕйы ӕрмдӕсныйадӕн йӕ фидӕн цавӕр у? Йӕ ахадындзинад тынг стыр уый ӕмбарӕм. Уый у наци, историйы вдисӕг хъуыддаг, фӕлӕ йӕ фидӕн та цавӕр у сымахмӕ гӕсгӕ? Йӕ фидӕн нӕ зӕрдӕ дарӕм, уыдзӕни тынг рухс. Бацархайдтам афӕдз йеддӕмӕ нӕма цӕуы, НХП куыд рахъомыл и, афтӕмӕй. Ӕмӕ афӕдзы мидӕг уже бацархайдтам Мӕскуыйы равдысты дӕр, всероссийский равдыст Ладья, стӕй межрегиональный равдыст мӕнӕ бынтон ӕрӕджы ссыдысты Кисловодскӕй. Ногӕй та сӕхи цӕттӕ кӕнынц ног равдыстмӕ ӕмӕ уым дӕр ис къуылымпыдзинӕдтӕ, фӕлӕ уый дӕр ахӕм цыбыр рӕстӕгмӕ ӕвзӕрны. Ӕз стыр бузныг бахатыр кӕ, дӕ ныхас нӕм фӕуромдзынӕн, нӕ программӕ кӕй фӕхӕццӕ кӕны кӕронмӕ, уый тыххӕй уын зӕгъдзынӕн, абон не студиуарзджытӕ уыдысты хъӕуы минӕвӕрттӕ. Ахӕм ныхас баззади, зӕгъгӕ, аивады амалхъомдзинадӕн баиу кӕнӕн нӕй. Ис, цӕмӕй адӕймаг разӕнгард кӕна, цӕмӕй йын йӕ куысты тыххӕй фылдӕр адӕм зоной, цӕмӕй бирӕ азты фӕстӕ уыцы куыстытӕ фенын уа музейты мӕ хицӕн хӕдзӕртты, куыд кӕддӕры рӕстӕджы ӕвдисӕнтӕ, афтӕ. Стыр бузныг, абон немӕ кӕй дыстут, уый тыххӕй. Нӕ ног фембӕлдмӕ хӕрзизӕр.